He So'aya, alai khönia lala wa'aurigu andrö. Hatö wa no tama sekola, ba awali sasao mbanua ba wamaigi-maigi niha si fasui. Halo? Halo? Ya'ahowu, bro. Ah, ya'ahowu, bro, ya'ahowu. So mena nifatunö sigu khömi, bro. Hadia da'ö, fatunö manö sarani. Hadia zi tola tabantu? Hadia tesöndra halöŵöda so sia ba da'ö ba? Marasi sa'ae ba da'a, bro, ba mbanua da'a. Ladi lala halöŵö. Oya halöŵö ba da'a bati, mamasi'ö. Ya, faehu ira mosu'uru ba mbanua. No masi'ö na so okosi moroi ba mbanua, ba lahena mahemolu la so mofanö moroi ba mbanua. Oh, lau bale. Fatunö manö khögu alamatmö dania börö lö tetaha ndra'o ba mbanua da'a na. Mungkin mahemolu tebua ndra'odo. Oke, kirim nani khö alamat. Oke, saohagölö. Ya'ahowu. Oke, lau. Ya'ahowu, ya'ahowu. Ba na ulau mofanö andre, ba hadia ube'e okosigu? Ah, ha sambalö ufaso ga'agu sa wangalui okosigu andre. Si lö tola lö ha sambalö ibe'e okosigu wofanö ba Pekanbaru mahemolu. Ega. Bato sawata waga, so nifatunö sigu khömö. Hana wa nakhi, hadia nifatunö? Wa khönia ba ga, möi do ba Pekanbaru khö nawögu mohalöŵö. Ba ya'e da'ö wa nakhi, na tösöndra lala ka'orifamö ini sa ba Pekanbaru. Ba andrö fatunö khömö wa ga, usahakö okosigu bongi da'a mato sajuta, börö mahemolu pagi mofanödo. E ba khigu, zo mohalö khöu gefe ba wa'alui sajuta. Böli göda manö, ba lö aetu. Dania na igefe zi sajuta khöu, si otu rifö manö ba laha döi. Ah! Lö labalö böi! Hörö gefe nilagu sajuta mahemolu. He So'aya, hadia zalua khö nakhigu andre? Hezo uhalö khönia gefe sajuta ba wa'alio? No anife sa'ae gofe-gofe da'a. Inötö wofanö wangalui we'e-we'e. Na mua farema harus pade, harus gagah. Ogömi. Oböhö'ö ba, öbunu niha. Ha wa i'andrö wamatenia niha da'a. Hana lö i'ila haniha ndra'odo, fagobegobe niha bakha ba Pekanbaru da'a. Ya'ugö zowöhö, na no utandru'ö, tekiko ndragu, tagu zao ndra'ugö, tangsagu khöu föli hondra daba. Lö i'ila. Ladia lö ba Pekanbaru so ita. Kota wö da'a, harus abölö-bölö, harus joki na mo'ohe hondra. Ö'ila Valentino Rossi na lö'ö. Lö ga, lö kenal Valentino Rossi. Hana hania ami andrö? Na Valentino Rossi fatunö khöu, sibayagu. Baya pensiun ia, yo Bugatti-nia. Dakha mengerti dong. Ba hania ndra'ugö, ba yo tarai, ba yo sumai ndra'ugö da. Alawa ga. Hadia da ba ga? Hania döimö? Na töigu sindruga, fondra ba fondra. Tapi na ba mbanua ga asese lakon khögu Toni. Ba wamondrondrongo döimö manö, ba no fawuka sa'ae. Te ufaigi-faigi ndra'ugö ndrö. Te sa'ae fawuka lala wa'aurimö ndra'ugö da. Ba na töimö ga? Na töigu, gobe. Tehöngö yöu, ba tehöngö raya. Atö bakha ba kos, zi lö tehöngö-höngö ndra'odo. Aha, lau baga, baga na si manö andrö. Hana anau ceritada, lö apa-apa. Jadi ufaigi dödögu aku zino, lö? Iya, iya, baga. Kalau itu malu balik. Lau. Hai. Ba yö numalö ndra'ugö ndrö baga. Mai si na utandru manö ndra'ugö ndrö mege. Möi do khö nawögu baga, tapi lö u'ila hezo nahania. Ha alamatnia nikirimia khögu. Ufaigi le yo so alamat nawömö da'ö. Ah, u'ila alamat nawömö da. Bakha ba Pekanbaru da. Lö hadia zi lö ahori u'ila. Aha, lau baga, na tola mena bantu ndra'odo, antar ndra'odo ba alamatnia da'ö. Börö lö u'ila situasi kota Pekanbaru de baga. Kefe saboto sa'ae da'a. Lau. Na da'ö zomasi ufasao ndra'ugö ba naha nawömö. Ain. Ayo. Bukai. Ah, salah, salah, salah. Muda, iba. Iya. Ayo, nama muda? Oh, miau, miau. Adi, na, to, miau, miau. Miau, miau. Ayo, mo. Wei, segan-segan, anggap manö homoda sama sada. Tadao, gurusi. Yo, ka. Yo, udah, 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 udah. Bagaimana, udah, tadi, saya, udah, ya. Bisa moroi khöda, Pak? Moroi ba dania, Pak. Oh, na degu faku. Ha me kikia, Pak. Hadia sala ba degu. Faku degu andre. La, hania degu andre, Pak. Na töigu ga fondra ba wondraru, ba asese lakoni khögu Toni. Hadia töi sala. Abu sibai deda to borongo. Oh, masalahnya. Ila fawo na bagu, börö soal bagu sibai. Si mendawe nakhi. Ba me no örugi kota Pekanbaru, faehu ira, Moroi ba mbanua khöda. Na ba kota, ha oi ni'öli-öli fefu. Zangalahinia ba da'a idanö. Ha oi ni'öli, ya. Atunö khöu. Ba fefu i'otarai me falukha ita mege, i'otarai ba lala si yaŵa. Ufeta ba da'a. Ba ha oi kefe-kefe manö ba ufanö-fanöda. Lö ba mofanö hoda na lö fanikha e. Lau ba ga'a. Ba da'ö ya igohitö dödögu, mido ba kota Pekanbaru andre. Lau mohalöŵö, ena'ö tola so ndra gefe. Hana sa na lau mohalöŵö dania. Hiza'i, gefe zi lö tafake i'otarai falukhasada mege. Ofeta tarugi nahagu. Ba ufasao nasa ndra'ugö dania ba naha nawömö, tenga naha nawömö da'a. Molombasi ita sabata ba nahagu wei. Naha nawömö sekitar sambua zatö nasa, molombasi ita okuzino. Madu idanö ba lehe, idanö safusi. Ya'ia manö wö niŵa'ö-ŵa'ögu andrö. Fehedenia ba fehedegu. Si mane da'ö wi. Hauga iso ba kofu-kofumu bebero. Ba mengerti ndra'ugö niŵa'ö niyaŵa. Kefe. Bu'a tou. Hadia gefe ba ga'a? Lö ba di kefe-kefegu. Itörö da'a zi toröi gefegu de ga'a. Hadia kefe da'ö ya, gara-gara de ba. Bu'a tou niŵa'ögu wö'i. Lö ba ila bal zi 5.000 sa. Ah. Lö wöi eluaha zi 5.000 da ba Pekanbaru kawan. Dakha öila e. Si mane wöi. Zi 5.000 da'a. Na so atö nönö-nönö eha 5.000 tö, ba ufasao ndra'ugö ba naha nawöu. Ba na lö hadöi da'ö, ladi nönö-nönö, ba tetaha ndra'ugö ba da'a. Lö hadia söndra-söndra nawömö da'ö. Lö wö mate'e mangawuli, ha khö ila'i, ya'aga andre ba sagogoi Pekanbaru andre. 5.000 tö wö niŵa'önia. Öila wa? 5.000 tö. Lau ba ga'a. Atö da'a zi toröi gefegu. Mi'akhösi tödö ndra'odo. Ya'ia da'a 10.000. Kobe da'ia, kobe. Arai töra mege, na töra mege obe'e. Selamat ndra'ugö feta khö nawömö. Saya. Lau nasi mendö. Fanta. Ya'ugö da'a ba Toni. So'aya ya'odo. Iri, ya'ugö ha Irius. Haniha zamoso ya'ugö ba nahagu? Ah, dania sa tafatunö da'ö wöi. Hazaki wö no falukha ita. Fao ita wi ba nahamö. Hana ndra'ugö ba So'aya hulö zangasöngösö. He so nasa miraugö nahagu wöi da'a. Da'a wi nahagu. Eh, ba Lowalangi. Ai, mita sibakha ua. He so nasa miraugö ba nahagu. Jadi, nama dan? Ya, iya, ai, mita sibakha. Lalo sibakha ua. Fa'ila mila? Tenga ha si fa'ila ndra'aga da'a ba so amae. Ono namagu talu ya ida'a. Amae dola nono alawe ya da'a. Tebai fahalöga. Si saba da'ö falukha ndra'aga. Ba no ae da'ö wa So'aya si ludu ba talifusögu ndra'ugö ba kawada. Saohagölö wa kawae. Ofesao dalifusögu. Eh, Gobe. Itu dana khögu mege no. Eh. Uku tai bali, Rius. Hadia khömi gefe ba? Ai, lö le bati. Ai, da'ö mege khö Gobe wö. Ua de khönia gefe da'ö mege. Gefegu mege ba da'ö ga. Atö 10.000 tö gefegu mege si toröi okusigu. Memahami dan Uwalinga göi si luhu talifusögu ndra'ugö mege bakha ba Pekanbaru andre Gobe. Lagu-lagu yo nari mi'arugi bakha kota andre, ufeta danö fönö faböbö. Ba tenga sa'ae khö niha wö, lau lagu-lagu masih-masih khö dalifusögu. Aboto ba dödögu wö ndra'ugö Gube. Wamafia ndra'ugö bakha ba Pekanbaru andre. Akha uŵa'ö khöu. Gofu ha wa'aröu danö tatörö ya'ita andre. Ha sagörö ulinasi nitöröda moroi ba danö Niha. Ba ha sambua töi ita wa lamane ono Niha. Hami faböbö mado, faböbö daerah so ya'ita ba danö Niha. Bologö dödö wale, kawan. No fasala ndra'odo khö nakhida khö. Lau bale, esalania da. Sino lo lakha lo'e. Awewe ni ndra'ugö khö, fangawuli gefe da. Lö hakhö dödö, ha tö 10.000 si'ai. Duhu, no halö khönia gefe 10.000. Tapi atö 5.000 tö wöi, no u'öli mege wanikhama ba lala zi 5.000. Ase gefe 10.000 ha, halö ba niha. Lagu-lagu niwöda. Ya'ugö ba ya Gube lö sa'ae amaehuta. Fagölö-gölö mane. Lau tane, bologö dödöu. He khögu ba he khöra. Rugi manö kota Pekanbaru andre. Tenga si möi sehikö dödöu. Dania wa ba dui sababa nidanö ba da'a. Gefe mesti so ba kandra-kandrema, ba möi bayar. Ölö ira nawögu si fasala andre Toni, no ya'odo. Bologö dödöu khögu. Ewe khögu gefe 10.000 aja. Na hadia mugunu-gunu khöra ba suku. Ba lau bale Toni, bologö dödöu khögu. Lö hadia u'ila haniha mege ndra'ugö. U'andrö wa'ebolo dödö khöu talifusö. Bologö dödöu he. Bologö manö dödöu kawae. Lö u'ila mege ndra'ugö ba talifusö ga Rius. Toni, tamane si no luma lakha luma. Bologö dödöu khöra abang gua de talifusöda ira de. Hana no semana dödöu lagura talifusöda ira de. Abi bai tadu la ba uri da ba kota. Bai ami gi si darua, isa böni saya gamotami. Bisa milolo da. Jangan lupa dukung terus channel Nias Kreatif dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Action. Si mane ba ga. Aduh. Ya'ugö.